بسم الله الرحمن الرحيم. Mui onorar samne Suratu Saba 21 nombor mura boyan goijjílum. Allah subhanahu wa ta'ala tarfore boyan formar, قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير. Ai Rosul, tuñí hoói do, ítarare dakebólla hoó, utára ziínoré tará Allah baade guman ókkol gorér, Allar loge córik asé bili hoór, Allar loge córik maner tará, híinoré matebólla hoó. لا يملكون مثقال ذرة في السماوات. Ziínoré tuáñra córik manor, iín horé asmanor modde yó honó zorra borabor ó córik nái tará. ولا في الأرض, zominor modde yó honó córakotdari nái, córik nái, honó cisor malek no tará. Aidda ziínoré tuáñra ebarot gorór, ziínor hotá mozin solór, aidda ziín nuáito din ibá busí nofaittá héen hoór. Iínor doriya kamel óiyere héen hoór. Aidda kamel óiye bili hoi tar hotá manor, híba busíle Kuran busí ói zaddói. Subhanallah. Allaye hoódde ziínoré tuáñra guman gorór Allah baade, iíne honó zorra borabor asman ókkolor modde yó honó milkiyot nái, zominor modde yó honó milkiyot nái iínor. وما لهم فيهما من شرك. Ítarallai asman adde zominor modde honó córakotdari yó nái. وما له منهم من ظهير. Ar Allallai hítarar torofóttun honó modot ó nái. Hítara honó modot goijjé dé illa honó. Tuáñra aidda híinoré dakódde. Aidda tuáñra Abu Hanifar hotá ók, Cafir hotá ók, Malikir hotá ók, Hambolir hotá ók, ze zítara mané di diya, Allar Kuran baade zirukkún manor. Iínor dolil ki asé dé? Kissú dolil nái. Bos, añára bafdada óite mani aiyér dolil híyan. Noóile sai, ekkán dolil asé né? Ítara hoódde sonot, sonot muttasel loi foóñssi gái. Sonot muttasel loi foóñsi baade, yáni an fulan, folanatte añí, folanatte añí, folanatte héen gorí hoódde dé. An fulan foóñsi baade yó hádis ibá zoif óit fare né, zoif óiye né, tuáñrar nozdiyor modde moudu óiye né, óiye zurur asé, tuáñrar hotá mozin ura. Hádisor modde moudu asé, hádisor modde zoif asé, hádisor modde hár kisimor. Age házaro bosór óite mani aiyér dé hádis iín zoif tóri zargói. Ar dolil ki asé? Híin zoif óit fare dé, iíno zoif óit fare. Lekin Allar Kuran, Allaye dolil der, garanti der. Zibar mutaallik zorra borabor ki nái? Zoif de híyanor honó dolil nái. Aijja foijjonto uggúa ayat ura zoif sabit goijjé faijjé dé nái. Ó báiyain ókkol, aijja añára manidde, Allaye hoódde, ziínoré tuáñra añár loge córik mone gorór, iíne asman zominor modde honó cisor milkiyot nái tará. Asman adde zominor modde honó córakotdari yó nái. Córik gorí baniye, gór ekkán córik gorí bana, duan ekkán córik gorí gorér, hílla nái. Ar híballai, hítarar torofóttun honó modot goijjé dé illa nái. Honó etebare manódde tuáñra. ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له. Ar híbar hásé honikka suwaric goilleyó honó faida no dibo. Masalan, tuñí gunágar, tuñí jahannamot giyó goi, tuáñre suaroc gorí, la, no faribó. Hatta ki Allar nobire ki hoór? أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار. Zalla bóli jahannam wajib ói giyé goi, taré tui jahannamottú basai loite, la, yián ói no fare. Allaye hoódde híbar hañsé honó suaroce faida no dibo, mogor zalla ejazot de, folanar tui gor hoóile, yáttu ammé. حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. Yahá tok ke zettót de tarár kolbottún dor hótom ói zaibo goi. Tará ki hoibo? ماذا قال ربكم. Tará behúñc ói zaibo goi. Behúñc ói bare zettót de húñc ot de aibo, tará ki hoibo? Tuáñrar Robe ki hoiyé re? قالوا الحق. Hók hotá ye hoiyé. Hók hotá hoiyé, añára no mani didi. Subhanallah. وهو العلي الكبير. Híba óilde bicí uoijja, bicí dhoóñr íba. قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. Ai Rosul, tuñí hoói do ítarare, asman adde, asman ókkolor maze zominottún rizik dedde híba honnúa? Edde asmanottún zol lame der, zi faní no foitto, zi faní no aito, aijja tuáñra sorit faittá né? Hí zomin asmanottún hí rizik lamai di, faní lamai di, gasfalla ókkol tuledde, hínottún hoódde, ín dedde hone? Ítarattú attú fusár lo na. قل الله. Tará ki hoibo? Aijja dine Hanifi, Cafi, Maliki, Hambali, Buza, hé, Kadiyani, sob kissú manedde. Tará dine sóhi re, Kuran manedde híbare ladini hoódde, Kuran manedde híbare kufrani hoódde. Húni lo, húni lo, bála gorí húni lo. Allaye ki hoór? قل الله. Ín beggún gorédde íba honnúa? Allah subhanahu wa ta'ala ye gorédde. وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. Ai Rosul, ítara Allah bili ekrar gorétto, tóile i hotá hoó, aññí ki hókkor fore, hedayotor fore, yáto ítara, yáto tuáñra. Tuáñra Abu Hanifa manódde híyan ki hedayotor fore manódde? Yáto añára ziba siba sirif Kuran manidde híba hedayotor fore manidde? Hoó de, ettí hoó de, tuáñra hoó. Allaye gorédde óito gele, Allaye rizik dedde óito gele, tóile Allare manon bicí hókdar no? Tuáñra zibare manor, híine asman adde zominor maze honó cisor malek no. Híine rizik ó di no fare, kissú di no fare, híinore mani adde. Toi tuáñra batelor fore na, nahi añára hókkor fore de? وإنا, añára hedayotor fore, yáto tuáñra hedayotor fore de. أو في ضلال مبين, yáto dalal mubinor maze tuáñra ne aññí, attí hoó sai. Asman zominottú rizik dedde híba ódde óito gele, tóile híbare mani adde hókkor maze foóñsi no faredde, subhanallah. Yá Kuran manedde híba ladini ór. Húni lo, bála gorí húni lo. Húnna gumra asó? Zibáye honó rizikor malek no, honó cisor malek no, híbare maille bele hók ói zagói. Zibáye rizikor malek, híbare maille bele, nauzubillah, ladini. Húni lo bála gorí, insafor takada húni lo. قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون. Ai Rosul, tuñí hoói do, ziín añára jurum gorír, aijja Allare mani adde añára jurum gorír deri tuáñra hotá motin. Kuran manidde hán hotá, Kuran manidde hán batel hoóddiri tora. Batel óileyo añára zulum goille tuáñrattú fusár luwa no dibo. ولا نسأل عما تعملون. Tuáñra ziín amol goró, híin mutallek añárattú sual gorá no dibo. Hálas, zargínte goró goi, ki goríba ere? Dolil diyar din no manos. Hálas, zargínte goddói. قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم. Ai Rosul, tuñí hoói do, añárar dormiyanor maze añárar Robe ki goríbo? Joma goríbo. Kailla kiyamotor moidanor maze joma goríbo añárare. ثم يفتح بيننا, fir añárar dormiyanor maze ki goríbo? Faisala gorí dibo. Hálas, aijja tui añárare ladini madot diri, Kuran manidde hétolla, ze Allah rizikor malik íbare manidde hétolla tui gumra hoóddiri. Hoó, honó osubida nai. Allaye kiyamotor din joma gorí añárar dormiyanor maze faisala goríbo. So, Allar nobittú fura ki ki kuwa foijje? Tarár zomanar maze fura Allar nobire hodilan gorí sétaiye, onora soón bála gorí. Aijja híba noiya sétodde no, noiya añárare gumra kerar dodde no, Allar nobir zomanar maze Allar nobire ki goijje? Firi añárar dormiyanor maze faisala goríbo, hókkor sáte íba óilde beci bála faisala goríya, beci zanoiya íba. قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم. Ai Rosul, tuñí hoói do, morátti dekó sai, utára ziínore Allar sáte curaká tuáñra lahék goró, curaká banailó, Allar fúañti ki goró? Tuáñra lahék goró. Córik asé bili hoór. Abu Hanifa nuáito Islam ura buzí no faittí gos. Hétolla Abu Hanifaye buzá modin za foredde tottún. Bukhárir buzá modin za foredde. Allar Rosulore hoó badde, ó Rosul, tuñí hoói do. أروني, morátti deké do na. الذي ألحقتم به, ziínore tuáñra Allar sáte lahék goijjó, curaká, curaká ókkol lahék goijjó. كلا, honódin ói no fare ín, ín curaká ói no fare. بل هو الحق العزيز الحكيم, bolke híba Allah, íba óilde zobordos hékmot wala híba. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Mi tuáñre yó no di faram, tamam manúicolla di farim be. إني رسول الله إليكم جميعا. Mi tamam duniyawalallá mi more rosul banai di fari de. كافة للناس بشيرا ونذيرا. Bocarot dibálla. Bocarot ki? Allar torfóttu diye bocarot íba. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Bocarot dibálla. Imanwalare bocarot dibálla. Zitara Allar hotá hínore mane hínore bocarot dibálla. Zitara Allar hotá no mane hínore enzar dibálla. Bocir adde nozir banai faribi, tuiyó ki no faribi, córik ói no faribi. ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Lekin aksar manúic tará ki no zaner. No zani adde ki gorer? Nobire yó fuza gorá cúru goijje. Nobi híba rosul banai di fari de tuáñrar hañsé. Rosul, rosul, resalot loi di fari de. Resalot híba bocarot adde enzar loi borpur. Híba yó Allah boli no fare. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. Ítara ki hoó? Añára tuáñrare joma goríbo hoódde, yián hoóñtte re? Wada yián hoóñtte, zodi se tuáñra sócca hoódde óito gele. قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون. Ai Rosul, tuñí hoói do, tuáñralla buli ek dinor miyad asé. En ekkán dinor mazé tuáñrare joma goríbore. لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون. Tuáñra din híyanottún fisé táiyo no faribá 1 gónta, no age bori di faribá. وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين. Kafer ókkole ki hoiyé? Hargis añára Kuran ibár sáte iman aintam no, ibáre maintam no. ولا بالذي بين يديه, no agor kitab ókkol. Yar agottún din asé, hínoré maintam no. Tará héen hoiyé dé hoiyé. ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم. Zettót mazé tuñí dekíba, í zalem ókkol, iín zettót mazé hítarar Robor hañsé thiya gorá zaibo, Allar sámne házir óibo. يرجع بعضهم إلى بعض القول. Ítara baáze baázore hotá rod gorí felibo. Ki goríbo? Añára tuáñrar ebadot gorí aiccí, aijja añáráre ki goró? Kissú suwaric goró. Ítara hoódde, no, tui añárar ebadot no gorós. يكفر بعضكم بعضا ويلعن بعضكم بعضا. Aijja ziínor les dóri debálla fakkós. Abu Hanifar les dóri, Cafir les dóri, Thanowir les dóri, Bin Bazor les dóri, la. Ítara baáze baázor torof koulore ki gorí dibo? Ruju gorí dibo. يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا. Ín zítara zoif boni accíl, komzur boni accíl, ar ekzonor tabe goittó, zen hí aijja manúic ókkol Abu Hanifare mane, Abu Hanifa óilde ki? استكبروا. Te uggúa dóñr boni, te horkún fotowa no loi diye, dinor mazé hotá hoóabe hoóabe, tar hotá fisé lagái diye maincóre. Buháriye, قال رسول الله, te to dari háile te hábe no faribó, قال رسول الله hoi hoi, aijja dóñr. Diba boinné, aijja din Buhári manós. Iíne, í Buhárire ki hoibó? لولا أنتم لكنا مؤمنين. Tuáñra no óita, aijja Buhári kitab ibá no óito, Abu Hanifar fotowa iín no óito. Añára to mumin ói ditam boi. Allar Kuran báre ar kissú no faitam to híba óile maintam. Tará ki hoibó? لولا أنتم لكنا مؤمنين. Tuáñra no óita, añára mumin boni ditam. قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين. Ehón zítara dóñr dóñr boni accíl, Buhári, eé? Aijja zin Abu Hanifa, boro boro zin boni accíl iya. Iíne ki hoibó? Zítara tabiin ókkol asé, zítara fisé fisé solto, iínore ki hoibó? أنحن صددناكم عن الهدى. Añára hédayotottú tuáñrare rukkíri niki? Kuran ibá añára loito no dile? بعد إذ جاءكم, tuáñrar hañsé aiyónor baade, tuáñrar hañsé Kuran ibá aiccé, Kuranor hotá hoóiye, aibare tuáñrare hédayot ibátti añára rukkíre. بل كنتم مجرمين, balke tuáñra horé mujrim, tuáñra no manore. Aijja Kuran ibá no maniyadde Abu Hanifar din ektiyar goijjé goi. Cafir din, Maliki din, Hamboli din. Añárar zomana etebare di. Utarar zomana me tar hulkun accíl. Utara hoódde ki, tabiine hoódde, tuáñra no óita, añára mumin bointam. Ítara doñrune ki hoibo? Añára tuáñra rukki niki tuáñrar hañsé aái baade? Añára no rukí, bolke tuáñra mujrim de. Ezzon ezzonor rod gorédde sóo hoddin hotá. Ín Allaye, Allah, híba alimul gaib. Ki ki hoibo, no hoibo, ki hálot óibo re, ín pura detail tuáñre ki gorér, zane der. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. Dítara doif ókkol asé, dítara tabeín ókkol asé, ere horukkún añárar gurúfor mediyó no dehóne? Mola Hamide horukkún ailo. Tar bahillang aró Hanifir alem, Solofir alem, tará alem boniyadde, Haidori wagaira. Ei iniri aijja boro, kiya utarar torof dawot dedde wa. In sára Kuran buzí no faribe en godde. Dítara zaif ókkol fisé soledde asé, Haidorir hotáre din baniyadde manilos. Híllang Hamidor hotáre din baniyadde manilos. Hítarar hotá loi aijja Kuran no dóros, Kuran no los. Í zoif ókkole borore ki hoibo? Boro hínore, بل مكر الليل والنهار. Tuáñra raite dine cal ókkol saloiyó, tuáñra mokor ókkol goijjó. إذ تأمروننا. Tuáñra añáráre hukum goittára né? أن نكفر بالله, Kuran no manibálla, Allar sáte kufuri goron, Kuran no manon. ونجعل له أندادا, híballa andad banan, híballa curaka banan. Eé? Buhári sára buzí no faribi, Abu Hanifa sára buzí no faribi, uluma sára buzí no faribi hoi hoi. Ulumare córik banaibálla añáráre hoitó né? Dine raite. وأسروا الندامة لما رأوا العذاب. Ehón to tará ezzone ezzone tokrar tokrar goríbo. Eé? Zettár maze dunúzonolla to azab Allaye raikké. Córmindogi tará ki ói zibói? Luwaibó córmindogire, zettár maze azab ore dekíbo. Ar Allaye, وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا. Kafer ókkolor gordanor maze leti dulai dibo. هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. Taráre bodola diya no zaibo, illa tará ziddúr amol goijjé, híddúror bodola diya zaibo taráre. Onorá bála gorí, Allaye nizor hotá mana foribó re, kiyólla mana foredde? Híba asman zominor malek de, tuáñr rizikor malek de. Ítara ziínore tuáñra manor, iínore manibálla Allaye honó zagat no hoó, no hín honó cisor malek, no honó rizikor malek, honó asman zominor maze córakotdari asé. Aijja híinore tuáñra hissá banai loiyó. Ehón dolil ki? Eto bosór óite mani aiyér. Eto bosór óite mani aiyór nan, híyan dolil no. Kiyá eto bosór mani ainnóre Buhári, Buhári ti aiyér de Nasiruddin Albani 2400 hádis zoif bair gorí faijjé né? Eé? Tóile hín zoif óit fare, hín golot óit fare, ziba golot ói no fare, híba óilde Kurane Kerim. Ziba لا ريب فيه، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. Batel ain no fare, ziba óilde Kuran. Tuáñre híba manibálla dawot dite. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.